Usuario di 24ora.com, nos ta live for di Rancho Clemente, paso nos ta tur caminda awe djamars cu tin situacion di tempo cu a habri mainta, manera bo por wak, botonan tambe ta hayando daño aki na e tempo, manera bo por wak aki De Hoek a sink un bon parti di locual ta parti patras di e boto, manera bo por mira. Nos ta aki live asina aki duna mas di locual ta e situacion di tempo rond di nos isla. E pier tambe mane kentel, aunke cuidado cu camarógrafo Theodore Young a bisa mi cu despues di señor Rolly Bislek ta e miho, segundo miho landador di nos isla. Pues cualkier cos ta cla pa rescata mi aki for di Rancho Clemente. Ya mas manera bo mira, e daño ta basta extenso riba e locual ta parti patras di e boto, motor, como tambe locual ta parti di e steering di e sistema aki di e boto De Hoek a haya su mes confronta cu basta reto pa locual ta e awa cu a bay y practicamente ta gesenk, gekentel na banda aki na Spaans Lagoon. Te con leo aki ta e prome boto cu nos bin ta haya informe cu a haya daño debi na e situacion di tempo. Nos ta sigur pendiente pa asina aki nos mira mas di locual ta e situacion di tempo aki. Awor pasa nos a conversa cu meteorologo Departamento Meteorologico, señor Rodney Trump, cu a splica nos cu ainda cu e atmosfera ta instabil, cu ta pone ora ey cu e posibilidad cu awacero y lamper cu strena por keda presenta rond di nos isla, pero pa locual ta e situacion aki na Spaans Lagoon, ya caba e doño di e boto De Hoek ta presente, pa asina aki nan wak con nan por hasi pa saca nan boto cu ta, manera bo mira, gesink aki. Sigur un situacion desagradabel pa esun cu ta amante di deporte acuatico. Manera bo mira, basta daño material asina na e boto aki parti patras. Un camarógrafo Theodore un rato pasa mustra, bo mira full parti di locual ta steering, se yama, Teo, toch? Bo ta miho conoci cu locual ta e situacion aki. Anto nan bo ta stuur boto. Boto. Y bo mira, practicamente motor nan ta full bou awa. Y esaki nan awo ta sigur un basta placa pa bay drecha, si mi no. Si, corectamente. Y sigur ta un dolor basta grandi pa mira tur e motor nan aki bou awa, dolor di cabes sigur pa mira e situacion aki. Sigur nada cu kisas ningun hende por a spera, pero con esaki por a pasa, pues nos por mira cu laman no ta bruto, pero sin embargo, por mira toch e boto aki haya hopi daño debi na e situacion di mal tempo cu a presenta rond di nos isla.